Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum, namai hechitkeu zi 9 tingkum 2023 kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Naga Student Association, NSA, College Unit Haflong me bau ne ai hezie kechum ne literacy campaign tatbe ze i ne ze tat luai gai de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe hechitkeu hezie 6 mai ge Nriachibang lo ge tat kai, hezie 7 mai ge Laisong ge tat gai zaine Hangrum ge hezie 8 mai ge i ne ze tat luai gai de lei ze kacheu de lei. Zai kelome gu metai tew ze bamme village secretary tew ze bamme zai student union gu president secretary tew ze bamme zai haipui tew ze bamme zai student unionme leine je zai Zeme Student Union Assamme zai area gu saibe ramme leine chu ze ai NSA gu president Asang Sangchituing Neume benai Nale Kedalungle Kume general secretary NSA penai ne penai suiyibe sam recha gai de lei ze pauchang gai de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai Ngkime kakge kakleube kakvuakbe patbe lam gene Tengnoupal District Pallel kacheube bam ge nzenai chitkeu hezie 8 rimai ge gimi kapbe gene mina hangna chai di zaine mina hang 50 riame publicme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai mansapaume ne sa ze chi Tengnoupal District Pallel kacheube bam ge nzenai rimai ge gimi kapbe gene mina hangna chai zene hang 50 riame hezam ra hangge changbe ze tingchu nchat 6 hi ge hênamkiangna pelam chî makme kena pebau kakge gimi kahekapbe gene lei ze sa lei. Zaine chi Pallel kacheube bam ge gimi helui chî makme hênamkiangna sipai pebau kena kakge kap bei dege Tengnoupal gene zaine Kakching District gene ziemmena gekieme chi Pallel mbia pawang kandui de lei ze kacheu de lei. Kagene Assam Rifles sipaime ne tat ndu tat de ra hangge pei mak ze nam ni de lei ze kacheu lei. Zai chige hênamkiangna pelam chî makme pebau kena kakge gimi kapbe gene mina hangkat mpuinung petingkum 48 kau chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi pebau kena kakge kahekapbe gene mina hang 40-50 riame mpuinung kahezam lei ze du cheu zaine Assam Rifles sipai jawan kau mina hangkat kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai RAF sipaime ai Imphal gene Pallel tat ra hangge tatpatme ramme ze du localme ramme ne Thoubal gene tat ndu de ra hangge pei mak ze tew nam ni lei ze kacheu de lei. Zai chige kakleube patbe ze keleu ndu tat ze bam rei de lei acheu leu se du gimi kapbe za kahekapbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ai assembly seat sena gu bypoll bam loi lube gu result ze lia gai ra de lei. Indiaram ge ai assembly seat sena gu bypoll ze tat tibe chitkeu hezie 5 mai ge bam ze nzenai chitkeu hezie 8 rimai gene vote ze sei de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram ge assembly seat sena gu bypoll bambe ge ze INDIA blocme ne seat medai dui ni zaine BJPme ne kechum dui de lei ze kacheu lei. Zai Uttar Pradesh ge ai assembly seat kat gu bypoll bambe ge ze Samajwadi Party candidate Sudhakar Singh ne BJP party candidate Rival Dara Singh Chauhan kacheube peu ze dui ni de lei ze kacheu lei. Zai ai Indiaram ge assembly seat sena hangge nta kahelitbe ge ze dui tat tibe pesin perin tew ze rangkeu gai ra hangge railang ge Uttar Pradesh Ghosi gu assembly seat hangge nta kahelitbe ge Samajwadi Partyme ne dui ni de lei, zai pakenabe Kerala Puthuppally gu assembly seat hangge nta kahelitbe ge Congressme ne vote 37,719 gene dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai pakechum ge Dumri Jharkhand assembly seat hangge nta kahelitbe ge ze JMMme ne seat 17,153 gene dui ni de lei. Zai pamedaibe ge West Bengal Dhupguri gu assembly seat hangge nta kahelitbe ge ze TMCme ne vote 4,313 gene dui ni de lei ze acheu. Zai Tripura Dhanpur assembly seat hangge nta kahelitbe ge BJPme ne vote 18,871 ne dui ni de lei ze acheu. Zaine Tripura Boxanagar gu assembly seat hangge kantabe ge BJPme ne seat 30,237 ne dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai Uttarakhand Bageshwar gu assembly seat hangge nta kahelitbe ge du BJPme ne vote 2,405 gene dui ni de lei ze kacheu lei. Zai ai Indiaram ge namai lut ge assembly seat sena hangge state seruk ge kantabe ge za Indiaram ge opposition partyme ne pungpat kachibe bloc INDIA allianceme bau ne seat medai dui ni zaine BJPme ne seat kechum dui ai ta de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge opposition partiesme ne pungpat kachibe ai India Alliance kacheume bau penui lung di kesang ze lamui de lei. Ai chuna Indiaram ge opposition partiesme bau ne pungpat kachibe INDIA allianceme bau ze ziemmena ramme chuna gene seu ze ka'nchâbe ngaupat de lei ze du INDIA alliance ge besuitewme ramme zaine candidate tew ze kakezaume ramme ne du kacheu de lei. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne North East State ge hemai lut ge tingrui rabe lam ge ndu lia gaibe IMD, Indian Meteorological Departmentme ne sa ze North East State be bam kecham cham, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura State ge nemai wang dai rabe hezie 11 hechitkeu riâ tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zai IMDme ne ai North East State, state sena ge wang dai rabe hezie 11 hechitkeu riâ tingrui ra hangge ndu lia gaibe ze ting ze rui nchi sang ze rui dau dui lei ze kacheu de lei. Kagene Arunachal Pradesh ge wang dai rabe hezie 10 hechitkeu riâ runne ting ze rui dau dui lei ze kacheu de lei. Acheu leu du ting ze rui nchi sang ze rui dau lei ze acheu lei. Zai Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne Belgium kedei gu capital Brussels ge meeting hero zaine press conference bam gai lu nzenai rimai ge Paris tat dai de lei ze kacheu de lei. Zai Rahul Gandhi ne tat tibe bamai ge European Parliamentme je ngua lu ze Brussels, capital of Belgium gene meeting hero bam ze Manipur ge chuna kakleube kakevuakbe patbe lam ge hekîkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige European gu Unionme ne Manipur ge kakleube patbe lam ge samria kaikeu gai lu ze Indiaram bia lang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge mpeumi mina hangkatne penui nâu nâu na nâu chum kube lam ge nam ze kamtu rabe gu final draft ze chuna kedate ze lamui de lei ze kacheu de lei. Ai final draft ze wang dai rabe nduikeu dezaine luai gu lei ze kacheu de lei. Zai wang dai rabe nduikeu dezaine Assam ge mpeumi mina hangkatne penui nâu nâu na nâu chum kube lam ge nam ze kamtube mimik pie sing gene du ngau gu de lei ze kacheu de lei. Zaine chirunne mak ze state ge mpeumi zai mpuimi hena poineme kû meibe lam ge du nîmchu dai rabe lam ge Assam gu Chief Minister ne sa ze wang dai rabe hezie 15 hechitkeu ge nîmchu dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze chuna state ge ai Uniform Civil Code, UCC ze anui suime rei lei chia Central Government ne chi ra de lei ze kacheu de lei. Leusdu anui ne chuna piebe za state ge mpeumi mina hangkatne penui nâu nâu na nâu chum kube lam ge nam ze kamtu rabe lei ze Assam gu Chief Minister ne kacheu de lei. Zai Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCCme ne sa ze wang dai rabe tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge za Congressme ne nga bei ze opposition bloc INDIAme ne dui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC gu Working President Kridi Teono ne Rahul Gandhi ne Bharat Jodo Yatra tatbe tingkum kat changbe first anniversary chitau gaibe mai ge sa ze citizen ge ziemmena gekieme partyme ne desiebe ziemmename lungtemi chai gai ra hangge teiwangbe ze ngau gu de lei ze kacheu de lei. Zai opposition partiesme bau ne pungpat kachibe India Alliance party 26 ge leadersme ne wang daibe tingkum 2024 Lok Sabha election ge ze nta helit gu lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze wang dai rabe government ze du phung gu lei ze pa ne sa lei. Aigene nemai hechitkeu hezie 9 tingkum 2023 kam mai tingchua kedeirei nsapaube ze du loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.